Okay mga boys, di ate ta pare dire sa Buntoris Court ha. Dire sa Basak Cebu City. Team la ni Giancarl Ruiz o din kontra sa team ni Calvo. Monkey o Dexter. Oh, game 1 ta ha. 1-0 na, 1-0. Pabor sa team Buntoris. Dol. Giancarl. Dan mundak sus Monkey. Ay, Calvo. Pabuto, nagbayas Calvo. Out ball. 1-0 ato skora serbisyo rin din. Kundakan dyan ka. Gitar-gitar. Grabe, Ruiz. Ay. Awas ang top mo ni Ruiz. 1-0 ato skora. 1-0. Pabor sa team Buntoris dire ha. Ni Monkey. Dexter o ni Calvo. Dexter. Ruiz. Giancarl. Dexter. Ay, Monkey. Calvo. Out ball. Side out. Bola sa atin la ni Redin. Giancarl og ni Ruiz. Servisyo. Para iguales ito po ni Giancarl. Pasok Luningning. Ono igualis mga board sa ono igualis sa atong taparay dire sa Buntoris Court Basak Cebu City. Tok po ni Giancarl. Ay narada di apat yan na kay di makuha kay daghang tao. Service Ruiz. Ruiz tukod kuhang Calvo. Stapiran. Touching. 2-1 ato skora. 2-1 ha pabor sa team lang Giancarl ha. Ruiz og ni Redin servisyo Calvo. Atay, pirting pagkasaura. Gilaog sa tirong. Servisyo Giancarl. Wow, ka-artist las tiran Dexter. 2-1. Servisyo Dexter. Giancarl, let it fly. Dexter. Bombing the defense. Calvo. Swak. Ay! Sakitas. Aray ko. Servisyo Dexter. Giancarl. Lidin. Pak! Harina. Out. Servisyo Lidin. Ay. Ruiz, nakadakdak. Lidin, Bagnos. Pokot, tamaran. 2 iguales sa to skora. 2 iguales. Bola sa team Buntoris. Here comes Monkey. Monkey eating eagle. Servisyo. Bang! Pabutang Redin. Giancarl. Kuwang Monkey. Sabit si Monkey. 2 iguales lang yapon mga birds. Servisyo na Black Mamba mga birds. Tigas ang Calvo Calvo. Pass liner. Servisyo Calvo. On the way. Sagdang. Calvo again. Oplok. Servisyo Giancarl. 2 iguales mga birds sa top score. Giancarl again. Ruiz. Pak! Bagdog si Calvo. Sakita ni Calvo di Ricotiha. Ay, grabe, giapo to si Ruiz ang Chiridin. Saktan mo. Mariko. Service yung Dexter. Iguales 2 lang yapon. Monkey. Fire in the hole. Ay, tara. Redin firing. Redin again. Hot ball. Hiwiba ni Redin. Service yung Redin. Agay. Redin again. Heavy loaded shot. Bang! Tuara. Signal number 3 na. Tapang yun. Lagi kusok-kusong yung sakto eh.
3-2 na, 3-2. Service rin din. Tuara, pungasi na saan? May awas ka. Patay, Migoy. Out, goal. 3-2. Servisyo, Monkey Eating Eagle. Tuara. Ruiz, the Black Mamba Ruiz on the attack. John Carl pouring in. Ruiz again. Gitantad, gituntod, gitintid. Yes, kini para 4. 3-2 mga kaboard sa skora. Rin la Kalbo. Giwisi-wisi ni Kalbo bulay. Kaniha, grabe ha. Jump pa ka itong Bunturis Court na rin, mga kaboboards. Grabe mga kaboboards. Servisyo Kalbo. John Carl. Dexter. John Carl. Ay. Dexter. Redin. Namatunas Redin. Gibato mayo. John Carl. Wana. Signal number 3 na. Ay. Igos counter. Out ball. Service to John Carl. John Carl again. Ruiz. Wala ni. Bikil na. Bingo na. Servisyo Dexter. 3-2 lagi po na to score. Stop. Grabe ya. Hansa ko eh. Servisyo Aridin. Out ball. Puntos. 4-2. Servisyo Ridin. Grabe bagaa sa tong crowd dire. Kaniha 4-2 sa gato score. Servisyo Monkey. The Monkey King Ridin. John Carl. Lah. Unsa na ni? Bugsok ti Orok. Bugsok yun. Bulan. Abi ah. Salbahisa ni Kalbo eh. Ora ni Kalbo nga labong kay buhok. Servisyo. Ay! Wait! Tres! Igualis 4 na mga birds. Sa atong game 1 na. Kaparay na to din sa Bunturis Court. Out muna sa street din. Aba nako. 4-5 na. Milapaw na ang team Bunturis. Asal mo gajis? Servisyo Monkey. Asal mo gajis niya? Bukit. Sus, grabe ha. Oh. Tao pa imo. Sus, dire oh. Kilid oh. 5-4 na. Servisyo Monkey. Ridin. Luis, bundak. Lakriha. John Carl, dipinsa sa bugsok sa sakit ang mga bola eh. Mga Bunturis boys. Size 4. Change score na. On the sometime is brought to you by the Crunchy and Tasty Marisilan to ni Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O kang Arnoco, ono disco mo man. Basta disco Arnoco. One eye lain pa. Buto-buto ang inyong dughan sa bukosong trabaho. O kang Montijo Auto Supply. If you are in need of genuine Bioscars spare parts, call Montijo Auto Supply. Nariyan ay mutang sa Pahak Lapu-Lapu o ang warehouse na riyan sa Mambaling. Ay! Wana, merang kada ng mayo ang team Bunturis. Gibiyaan ako 4 ka puntos. Ang team nila John Carl Ruiz og nirin. Tuan na sa Monkey. Monkey 9-4 na. Wana. Wato! Ay! Tuarag! Bagnos na sa Dexter.
Ay, oplok, bukya. Servisyo. Bang! Aray ko! Ang yakit! 9-5 na, 9-5. Servisyo Ruiz. Ay, bukya na sad. Sa gunsuna na ang team Bunturis. Ruiz. Kalbo. On the ball. Wasak si Regine. Regine Velasquez. Tulo na Kalbo, tulo. Tulo ha. Servisyo Kalbo. Atake, oh. Agay, gusto. Ala! Ano? Okay mga birds, may ulbong panaglalis, final decision, jump ball, servisyo, Kalbo again, Tuara, Dexter. Score. Servisyo Kalbo. Stop it, Ruiz is good. G sa G6 ang ato score. Kalbo. Pundak ni Ruiz sagang. Pick has given. Backset. Servisyo Dexter. Last two na ang team Bunturis. Tuara, Kalbo. Ipurma na sad. Out ball. Side out. Servisyo Redin. Dexter. Tokpon. Ay, Tuara. Ay, nakabundak si Mang Kiking. Higa Mang Kiking, ay. Last two na, servisyo Mang Kiking. Gis. Para 11 sa ating Bunturis. Ay, Kalbo. Grabe. Puro bundak ang tira diri sa ating Bunturis. Black Mamba. Mambagan! Lumalaban ang team City. Out! 11 na. 11 size para daw na ang team Bunturis. Para daw sa game 1. Servisyo Monkey King. Aray ko, out ball. Lah, Patay na. Bugha ang dipinsa ni Monkey. City 11 na mga bird, City 11. Servisyo Ruiz. Tuara Gilobo. Ay. Out ball. 11 City ha. 11 City pabor sa team Bunturis. Para daw sila ning game 1. Servisyo Kalbo again. La. Ay kuara. Redin. Ball daw na. Ang team Bunturis sa game 1. Sa score nga 6-12.